Chapitre 3. Paris, février. Christian Doron titubait sur le trottoir désert, s'appuyant parfois contre un mur ou un réverbère pour retrouver un équilibre provisoire et tenter de se repérer. Il avait fêté la promotion d'un collègue de bureau, et afin d'oublier que le collègue en question, de 20 ans son cadet, lui soufflait sous le nez le poste qu'il convoitait depuis des mois, il avait bu. Trop. Il buvait toujours trop, sa femme le lui reprochait sans cesse. Mais ce soir-là, il avait largement dépassé ses limites, s'imbibant d'alcool jusqu'à en oublier son nom. Façon de parler. Doron n'était pas un patronyme qu'on oubliait facilement. L'endroit où il avait garé sa voiture était en revanche beaucoup plus flou dans sa mémoire. À vrai dire, il ne s'en souvenait absolument pas et n'était même pas certain d'être venu en voiture. Il errait dans ce dédale de ruelles depuis plus d'une heure, maudissant l'alcool un peu, la pluie beaucoup, ce traître de Joël Iméo énormément. La nuit était sombre. La lumière dispensée par l'éclairage public bien chiche, et comme il était affligé d'une vision nocturne déplorable, ses chances de retrouver sa Twingo s'amenuisaient de minute en minute. Dépité, pestant contre son infortune, Christian Doron s'adossa à une haute poubelle métallique qui dégorgeait son contenu nauséabond. Il allait devoir téléphoner à sa femme, inventer une histoire qu'elle ne croirait pas, s'expliquer et courber l'échine sous ses critiques acerbes, promettre de s'amender. Un bruit dans son dos le fit tressaillir. Un bruit de pas. Christian Doron se retourna en soupirant de soulagement. Il se rappelait le nom de la rue où avait eu lieu la fête en l'honneur de Joël Iméo, cet hypocrite prétentieux. Si un type sympa le remettait sur la bonne voie, il pourrait reprendre ses recherches, retrouver sa voiture. L'inconnu qui lui faisait face était grand, vraiment très grand. Déconcerté par cette stature, vaguement inquiet, Christian Doron fronça les sourcils, tentant vainement de percer l'obscurité. Drapé dans un vêtement ample, l'homme, devant lui, ne bougeait pas. Christian Doron avait la bouche pâteuse. L'eau dans son pastis ne devait pas être de bonne qualité. Il l'ouvrit à 2 reprises avant qu'une phrase ne se décide à sortir. « Excusez-moi, je voudrais... ma Twingo !» Tout se déroula alors très vite. La cape de l'inconnu s'écarta. Une lame brilla. Christian Doron écarquilla les yeux, voulut fuir. Une douleur intense dans la poitrine lui coupa le souffle. Un liquide chaud jaillit de son ventre, ruissela sur ses cuisses. Ses jambes vacillèrent, puis lâchèrent, privé de toute force. Il crut qu'il s'effondrait. Pourtant, il ne tomba pas, cloué à la poubelle comme un vulgaire papillon par la lame de son assassin. Celui-ci approcha son visage de sa proie, et Christian Doron sentit un hurlement de terreur monter de ses entrailles dévastées. Il ne cria pas. Il était mort. Le festin pouvait commencer.